Алхана уулын ехэ нааданда мүнөө жэл олон суутай, нэрэтэй барилдаашадууд ерэжэ, найр наадыемнай ехэ шэмэглэн, өөрынгөө хүсэ шадалаа харуулаа. 10 жэн соо абарга болон хоёрдохи, гурбадахи һууринуудые эзэлжэ, абсолютно первенство. За, Сэбэг глубокий захват баряад. За, Балдан Нима хүндэшэг лэ ябадалда ороод байна. За. За, Сэбэг Максаров Балдан Нимаар дабажа, энэ дабаагаа дабажа, абаргын түлөө барилдаха эрхэтэй болобо.